Esa es la voz de la MiG-20. Ahora sí, vamos a escuchar las dos. Ya, obviamente, antes le calentamos. Ya están calientitas y podemos darle un golpecito de aceleración. Esa es la voz de la MiG-20 y de la hermanita mayor, la MiG-25. Ambas versiones cuentan con los protectores de puño fundamentales para el off-road, y si quieren una moto agresiva para ir a la montaña y divertirse, aquí está MiG-20 y MiG-25.